Pengen makan di restoran Cina tapi takut salah ngomong? Santai aja. Pakai 30 kalimat Mandarin super gampang ini, level anak 10 tahun juga ngerti. Pesan makan jadi lancar jaya. Tonton sampai habis ya. Permisi. 服务员，服务员，服务员，服务员。2 orang. 两位，两位，两位，两位。 Apakah ada meja kosong? 有位子吗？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  Silakan duduk di sini. 这边请坐，这边请坐，这边请坐。这边请坐。 Boleh minta menu? 请给我菜单，请给我菜单，请给我菜单。请给我菜单。 Apa yang enak? 有什么好吃的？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  Saya mau pesan ini. 我要这个，我要这个，我要这个。我要这个。 Saya mau pesan itu. 我要那个，我要那个，我要那个。我要那个。 Beri saya ini satu. 给我一个这个，给我一个这个，给我一个这个。给我一个这个。 Beri saya ini 2. 给我两个这个，给我两个这个，给我两个这个。给我两个这个。 Tolong air putih. 请给我水，请给我水，请给我水。请给我水。 Tolong nasi. 请给我米饭，请给我米饭，请给我米饭。请给我米饭。 Tolong mangkuk. 请给我一个碗，请给我一个碗，请给我一个碗。请给我一个碗。 Apakah ini pedas? 这个辣吗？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  Tolong jangan terlalu pedas.
请不要太辣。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 Enak sekali. 很好吃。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 Saya kenyang. 我吃饱了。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 Di mana toilet? 厕所在哪儿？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  Minta bon tagihan. 买单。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 Saya mau bayar. 我要结账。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 Totalnya berapa? 一共多少钱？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  Bisa pakai kartu? 可以刷卡吗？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  Bisa bayar tunai? 可以付现金吗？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  Bisa bayar masing-masing? 可以分开付吗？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  Apakah ada wifi? 有 WiFi 吗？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  Sebentar. 等一下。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  Saya vegetarian. 我是素食者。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  Saya tidak makan daging babi. 我不吃猪肉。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  Boleh tambah, lauk? 可以加点菜吗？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  Terima kasih.
谢谢，谢谢，谢谢，谢谢。 Gimana ungkapan-ungkapan buat di restoran tadi? Gampang diikuti kan? Cukup dengarkan berulang-ulang, nanti juga terbiasa dan bisa lancar sendiri. Kalau ada yang masih bingung atau mau belajar ungkapan lain, tulis aja di kolom komentar ya. Kalau kamu merasa video ini membantu, jangan lupa kasih like, subscribe, dan aktifkan lonceng notifikasinya ya. Kami senang banget baca komentar dari kalian semua. Sampai jumpa di video berikutnya. Bye-bye.